Календарьте чӳк уйӑхӗ. Канашри Ильич урамӗнчи пиллӗкмӗш тӑххӑрмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем кӗр пуҫламӑшӗнче хӗллехи тумсене хатӗрленӗ. Совет тапхӑрӗнче ҫӗкленӗ ҫуртсем кивӗ пулнипе кунта пӗрмай тӑвӑллӑ ҫанталӑкра ҫил улать. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен котельнӑй хӑвачӗ те ҫителӗксӗр. Ҫак ҫуртсене туллин хӑтлӑхпа тивӗҫтереймест. Дания Исхакова кунта пӗрремӗш кунранах пурӑнать. Ураран ӑшӑ нуски, ҫӑматӑ хывмастпӑр, мӑнуксем килсен те ӑшӑ тумпа ҫывӑрттаратпӑр, тет кил хуҫи. Унсӑр пуҫне кашни пӳлӗме ӑшӑтмалли хатӗрсем лартаҫҫӗ ҫак хваттерте пиллӗкмӗш хутра пурӑнакансем. Пӗлтӗр ман квартирта все пулнӑ, 15, 16 градус. Отопление, ой, печка лартнӑ. Печкӑшӑн тӳлес пулать, отопленишӗн тӳлес пулать. Эпӗ чем пӗр пенсионерка, мана питӗ йывӑр тӳлеме. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ ку ҫуртсене. Ӑшӑ парас тапхӑр пуҫланас умӗн кашни управляющи компанин паспорт пулмалла-ҫке. Ҫапах та усси сахал теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ӑшӑ пӑрӑхӗсем сивӗ, уйрӑмах ир кӳлӗ. Каҫхине лӗпреме пултараҫҫӗ-ха теҫҫӗ хӑшӗ-пӗри. Тӗл пулура та никам та сӑлтавне уҫӑмлатма васкамарӗ. Миҫе ҫул уже вӗсем патне звонить тӑватпӑр, калатпӑр. Толку ҫуккӑ. Ним те ҫук. Пулӑшмаҫҫӗ ӑшӑпала. Хӑвӑр тӑвӑр тесе калаҫҫӗ тесе. Хӑвӑр, хӑвӑр тӑвӑр теҫ. Вот. А эпир мӗн тума пӗлетпӗр? Усем тӑрӑшмасан пирӗншӗн. Усем тӑрӑшас пулать, эпир укҫа тӳлетпӗр вӗт. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацире котельнӑйра температурӑна тӗрӗс кӑтартаҫҫӗ, автоматика тытӑмӗпе тӗрӗслеҫҫӗ-ҫке тесе пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт маччине кӑнтӑрти меслетпе тунӑ, керамзитпа витмен. Канаш хулин администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хваттер хуҫисем пӗрле пухӑнса тӗп юсав ӗҫӗсен фондне виткӗҫе ҫӗнетмелли пирки ыйтса ҫырма пултараҫҫӗ терӗҫ. Уже миҫе ҫул тӑршшӗпех эпир отоплени пирӗн питӗ япӑх. Труба стоякӗсем ӑшӑнмаҫҫӗ, причина ниҫта та ҫуккӑ теҫҫӗ. Халь договориться турӑмӑр теппӗр ӗнтӗ. Раз сивӗ стояк, сразу звонить тумалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никиткова, Георгий Кривошеин.